Yombela nomyizelo, yombela nomyizelo. Oh, yo, oh, yo, yo, ah. Oh, yo, yo, ah. Alala, yo. Yombela nomyizelo, yombela nomyizelo. Oh, yo, oh, yo, yo, ah. Oh, yo, yo, ah. Alala, yo. Yombela nomyizelo, yombela nomyizelo. Oh, yo. Namhlanje sisemagqwasheni. Kwantasekhaya. Sisemgodusweni kaCenge Thongo. Yo. Namhlanje iyaqala ke into. Ewe. Uyayizwa namhlanje zizawalawala. Uthini apha kum? Hey. Manje apha emagqwasheni. Uyabuya umntwana. Uyabuya umntwana kudala simhambisile. Hey. Uyabuya ke. Hey, yabona ke nindifake emdlayeni eke Oyabase singothika isimani nempoko. Nempokotho siyabulela gqiya. Dala abazali balo mntwana bakwesi cala. Umama lo bethuna ondizalayo. Kwakhona ndibulise kumama, molo mzali. Molo ndoda. Kwakhona nje umata okhona azazisa umama ngubama ubani bethuna siphi namhlanje. Silapha eNcerha kwaSipheki. Ewe mzali. Umama nginoCoksile mntakwethu. Ewe mzali. Ewe. Wawu Wow, Sikhomo. Kwayosi. Oh, bethuna rhudulu. Wenda kurhudulu wendela apha emagqwasheni. Emagqwasheni. Esendela kugqwasha. Yo, bethuna. Igqwasha nguwezi. Nkosi mzali. Wasishiya ke Oh, kodwa xolo may his soul rest in peace. Wasishiya nabantu, wandishiya nabantwana bane. Oh, mama me. Abantwana bane ke ngoku Yo. akhuliswa ngudadeboyise wabo. Yes, mami. Wandincedisa udadeboyise wabo till wade lo wafunda isikolo wade wazoba kule ndawo akuyo. Wakule ndawo akuyo ngokule yunivesithi. Nalapho kule yunivesithi namhlanje ezathwala isidanga. Kwayindlela wayeza ngayo. Kwayindlela. Yo bethuna. Ewe, weza ngendlela engeyiyo. Kumntwana lona obekumqondisi. Ungumntana onomqondiso lo. Oh, mama. Kwayindlela yakhe nje. Ebomini. Oh, mama. Bebonakalisa uba wena uyawuphuma kule ndlela. Umzingo kaKomani, umzingo kaGqwashu, umzingo wamaNgwevu. Baliso kakuhle ke namhlanje ngokungena kwenqwelo Camagu. Ingena ingaqumbanga, ingena ithi. Ithambile, ingena futhi iphilile. Nqwelo yasemakhomazini kwampendulo, apho kade kuphehlwa khona iyeza lomntana, apho kade kuphikiswana khona ngembokotho ntsuku zangaphambili, umntana mhlaba yengaphilanga, kwafika isigidimi sabamba kukhandwe embokothweni, waze waphila umntana. Namhlanje kuthiwa kugqityiwe. Silapha ke namhlanje singena ngamabhongo, silapha ke namhlanje singena ngemincili. Mhla sasingena ngaphambili sasingakwazi nokwenza intsholo kuba sasesemthandazweni ewama kuphila umntana. Namhlanje ke kuthe kothiwa zonke izinto zilungile, saqala sonwaba entliziyweni nasemimoyeni. Le nto usiva xa kunamhlanje sisiza ngengoma, sizama ukushukumisa kwelo lizwe lemimoya, sithi iflegi mayingaphakanyiswa sithi enyameni, kodwa mayiphakanyiswe nini emoyeni. Magqirha wakokomani mawasondele azothwesa nasi isidanga, awasondele amaxhego asemagqwasini, aze nezandla zentsikelelo, aze nezandla zamathamsanqa. Yona intombi gama noluvuyo sisigwama, kwathiwa cengithongo. Ngezomini zazimnandi ezo, zayizimini zenyembezi neengxaki. Akuba sasisithi malicengwe elithongo ngoba zasikho into ezazivalekile, kodwa namhlanje sizowuthe enkosi. Osikhomo rhudulu, sithi kuni enkosi madoda, nihambe nonyathela kwampendulo, nize nalo mntana nimphethe. Siyanibulela, sizenzisa, siyanamkela. Ogxiwe ntlebo mvambo lawo yabasokhamlane bayanamkela, obomkhulu obobani bayanamkela, ojaji okomani bayanamkela. Bathi kuni nenze into enkulu. Onkosana omase bayanamkela. Sithi kuni nize nalo mntana ephila. Kukho amadoda apha amadala, amaxhego alapha amadala, njengoba sibala nje ngamadoda, njengoba siwabala, ngubobani? Ngungceku, ngutshaka, ngulobese. Onke la madoda ke ngoku sithi kuwa lo mntana ufikile apha, ufikile lo mntana apha. Ngunkosana lo mntana, ufikile apha, uze nentsimbi emhlophe. Sicela ke ngobo tatomkhulu nimnike lo mntana ihlanza, avuleke, angavalwa. Ndinguduka namahlathi, ndingungcodo, ndingukhawuta, ndingutoku, ndinumabandla ngegama, ndingokampendulo nokanyeko, ndingokayibatha. Endingalithetha ngeke nguwe ke khoko komani olaziyo. Flegi ke thina sazixhoma apha enyameni, wena sixhoma apha emoyeni. Xhose, Camagosha. Iqhwabe ke mama, siyisendlini. Ngaphakathi sizokwazi uhlala phantsi, uba izitulo zikhona, kwenzela uba ootata baqhubeke nendlela yokusamkela, sizokwazi ukuyothula imithwalo nathi kuloo ndawo kwathiwa masothule kuyo. Xhose. Xhose. Ndingugqira, ndinguvamba, ndinguyabasa mncedi lo owalapha kwabhuti sekhaya. Mandicamagosi uba nibuya niphila nala madoda besiwakhuphele emabini nangecandana nawe amke ephila, abuya ephila. Sitencamapho icamkwayiselelo loo ndawo, namkelekile apha ekhaya emagqwasini. Ndingathula iihawusaka apha zonke, ndizibeka apha, anilahlekanga. Hleli apha athi yena siyanamkela. Iyabe idlala yamkeleni apha endleleni. Ngivela emahlomazini ngoku. Amakhuzane ke ndayibhotile. Amakho. Andicamagushi thina bangakhange bahambe, siyayicamagushela loo ndawo leyo zibhotile. Yasamkela. Siyasamkela ke ngoku, samkela ke ngoku. Kuba ke ndibulise kwakhona kusisi. Molo sisi omhle. Molo, molo bhuti. Ndicele kwakhona nje usisi azazise. Usisi ngusisibani, siphi namhlanje, senzeka ntoni? Usisi ngubongiwe bhuti, apha eNerhaskhweya. My family. Sister kaNoluvuyo. UNoluvuyo lo ugoduswayo. Ndingumafungwashe ke. Lala. Afunga. Ewe bethu. Ulandela apha emva kwam ke na. Oh, Nkosi yam. Uqala mna, alandela apha emva kwam. Oh, bethuna. Namhlanje ke ngoku uyabuya eqheni lakhe. Bethu. Otherwise umsebenzi wona ngumsebenzi womgoduso. Yes, Thando. Yes, sister. UNoluvuyo andiyazi uba ndingathi ngumntu onjani. Because uNoluvuyo. Akaqheliseli. Yo, ewe. Asivani ncam. Ewe, kuyalekelwana. Nanaye asivani ncam. Kangento yoba xa sithethayo ndivela xa esithi endikrwaqula ndivele ndithi okay. Ndiyibeke ifowuni. Asithethi kakhulu. Ke, umophulele, eh. Ndiyamophulela. Ndimdala mos. Ewe bethu. Umama nguNomabandla. Camagu. Intombi yaseMaqhomazini. Camagu mzali. Kwampendulo. Camagu. Kulo mhlaba sendivayo. Camagu. Ndandinyangwa ke. Camagu. Kulo mhlaba secofumzikudu. Yho, camagu. Emakwayini kwaNgcindi. Camagu. Kwayibata. Camagu. Ngoba ke indalo yeyoba abantwana bayohluka. Yes, ntyatyambo. Uthi ke ukuba kuthethwa ngobugqirha kuwawuthethwa ngento engafaniyo nekabani. Njalo mzali. Naye ke ufike wohluka Camagu. ngendlela ebegula ngayo ibingafani nomnye umntu. Njalo mama. Kodwa ke kwalula ngoba akukho nzima ukunyanga umntu oyifunayo le nto umnika yona. Uziva njani idaps okokuqala? Swela imilomo Oh, ndatsho mzali. ndikoka ndithi ayaba ibiliwaka. Ah, bethuna intlokoma ebudeni. Hey! Suka kude naye laa Oh mntana. mamam, Nditsala oh dadobawo. Kuba naye umntana. Oh daps Kodwa wam wanyamezela. bethuna. Wanyamezela. Oh, wow daps Wanyamezela, man. khange alixoxe ikhaya Oh daps wam bethuna. Hallelujah. Zezityoba zingaphambili. Bathi ngumlindazo. Bathi nguyibathi. Bathi nguMaclean. Bathi ngumpendulo. Ziinyatyhobo ezizinzika ngaphambili. Eziphethwe ligqirha zisegqirheni. Zizowubangula imeva kumzi wamagqwasho. Xa kunamhlanje kuthiwa mandizokwenza ubungqina. Ubungqina kuyiwa kwisikhalo senkomo. Isikhalo senkomo eso sizisimpiliso emntaneni. Kodwa kothiwa sona isisu esinyanga. Iimbokotho zona zibethile. Isikhalo senkomo singabanjwa kodwa ubugqirha buzophuma emntaneni. Ngoba ingomntana oleqa ubugqirha bubugqirha obuleqa umntana. Ngoba le nto bubugqirha bungumthetho. Namhlanje ke sizozalisekisa loo mthetho. Umthetho uphakathi kwamagqashu. Kuthiwa kulawulwa iphupha xa ndisiva ngezam iindlebe. Asiwazi kumoya wena usitolikela ntona kamnandi. Kodwa ngokwakwamoya umlilo ngamandla. Ukutsha kwentsimbi kukutsha kobugqirha emntaneni. Loo nto kuthetha ubana sisohlulelo somoya usuke egqirheni siye egqirheni. Namhlanje kuthiwa kuzowulolwa intsimbi kumzi wamagqashu. Loo ntsimbi ilolwa yezinye iintsimbi. Xa kulolwa intsimbi ke kuyaxhomekeka uba enye intsimbi ibilole enye intsimbi njani na yona. Ngoba bayicinanga enye intsimbi iyophuka xa ilole ezinye iintsimbi. Kodwa ukulolwa kwezinye iintsimbi kukuba kukhali kwezinye iintsimbi. Xa kunamhlanje ke sithi simamela salamela loo moya. Moya kaMpendulo sithi nawo mawube kule ndawo. Moya kaYibatha sithi mawube lapha xa namhlanje. Uzolola umntana ukwenzela uba naye umntana aloleke. Namhlanje kumiswa i-ankile phakathi kweentsika ezikhoyo phakathi komzi wamagqashu. Simema loo moya ke sithi nawo mawusondele. Isikhalo senkomo sithi masihlambe zonke izinto ezizagwiba phakathi kweendlela zomntana. Ukuba amandla ebesihla ngokwasebugqirheni sithi isikhalo sabo masimongele. Ukuba zikho izinto bezimtyhala ngokwasebugqirheni sithi namhlanje makanikwe amanqina aye ebugqirheni. Ubugqirha bona kabazi yena bubo bazi yena. Namhlanje silalela loo mthetho. Umthetho osibeka kule ndawo uba kunikwa itshoba lela kokwabo. Asilithandabuzi lona uzalinikwa. Andifuni ukuthi ngakhalime ngenyawo. Kodwa umoya ungatsho wona uthi ngakhalime ngenyawo. Kodwa bayikhalanga ime ngenyawo asisoli nto nalapho. Ngoba kho nto siyisolayo ngemntwini ophethe umkhonto. Siyayazi thina le nto siyenzayo, siyayazi yayenziwe kwangaphambili. Kuzokukholiswa ngokusenyameni masicamagushe. Ngumabi ngokwanguta ngokwasithole ngokwangwaqa ngokwasiyane. Nguntsontso ngokwanojaholo. Bubusolo bentonga ngumjwarha. Ngumnqarhwane mani lona ngudlomo ngusopitsho. Kulapho ndibekwa ibhekile khona ematandeni. Kukwagcina kwatyhopho kukwanokwindla ngumpemfu ngumaqatha lukhulu. Ngujola ngumphankomo. Kubuhlwelo obo buyaxoxa busegazini. Sithi mabudede ubumnyama kuhlala ukukhanya. Budedile bunjalo camakho. Zileli zilo zilele phezu kwendawo. Zileli zilo. Camagu. Alejikalanga. Ulawo juyo manzini oyabasi. Sekuni bantu abakhulu. Namhlanje kukho umsebenzi omkhulu. Wamazenkomo. Kanoluvuyo. Oluvuyo umntana kabhuti. Wezile. Umzukulwana lo kaba umamama. Kaphile umntana Camagushe. Khaliphele namhlanje umcimbi wakhe wechoba. Ngathi makalifumane. Ikhaya lenkomo. Inkomo yentengo. Ayo yomgquba. Camagusha. Phambi konyana kaRabhini igama ngumzikabawo. Camagu. Xhosa ke lakubantu akwethu hamba kumhlekazi. Molweni emva kwale mini. Luthethayo apha ngumuwezi igama lakhe. Nyana kaMagwangqana lo. Ozalwa nguNgceku uMagwangqana. La madoda siza kuwo apha siwabizayo. Umamama ngutatomkhulu noKomani. UKomani ngutatomkhulu, umamama ngutata. Ngoku namhlanje ungukhokho kunoluvuyo. Sithi kwabatata ke ngoku. Sicela kubobani? Sicela kuNgceku. Sicela kumasi. Sicela kuThaka kulobese. Sicela kuMangweni. Sithi namhlanje siyacela botatomkhulu. Siyacela bokhokho into yoba le nkomo kaNoluvuyo ikhale. Yena mgwebi. Camaguni magqwasha. Camaguni magqwasha amahle. Emva kwemini xa siza kule nkomo kaNoluvuyo. Le nkomo kaNoluvuyo uvuma kufa. Sifuna itshoba, sifuna isikhalo. Sifuna itshoba, sifuna isikhalo ngale nkomo. Siyavakaliseka into yoba izawukhala seyikhalile. Uthetha umnyama uvela ukhanya. Sithi into yoba kwethu ngale nkomo makukhale isikhalo kwakho. Ngale mva kwemini namhlanje uzakaliseke umzekelo wakho uba uyifunana kanjani le nto yefunayo. Silapha ke namhlanje ngalo msebenzi lowo. Yabona ngaske kuthetha ubumnyama kuvela ukhanya. Bumke bumnyama kuvela ukukhanya. Camagu ke badlalikazi bam. Azoligcina. Naliyeza liphehliwe, butywala buphekiwe, intsimbi licuba yimatshisi. Ngumkhonto kulo kaRabhili wonyulwe likhaya kwavunyelwana ngaye. Ngulo mnquba ke ngokamamama ugcinwe ngoonyana kunye neentombi nezizukulwana. Bathi baphakathi koonyana bakhe kukunyana onguwezila kuzala intombazana egama Noluvuyo. Intombi yaseMangwevini nawo ekho phakathi kwethu engamangqina womsebenzi. Yabangela into yoba loo nto masihlale ibhunga singamagqwashi ngoba umntana wabuthatha ubugqirha. Emveni kwazo zonke izimbu enanimfake zona nazo zonke iintlola. Wade wayivuma ke intsimbi emhlophe kwampendulo emakhomazini. Fika ke isuku loba makabuye makazothwesa isidanga sakokwabo. Anikwe itshobe esandleni atyelwe ungquphantsi abhinqiswe imithika. Kwenzela into yoba zonke ezi zilawulo zamathongo zizokwazi ukufezeka. Bathi uba ke iinkomo zikhona phakathi komgquba wasemagqwashini. Kwahlalwa ebhungeni kwalwathi inkomo siyacamagusha. Lacaca into yoba elo bhunga lelenyama kodwa lomoya lizawugqibelela. Yatsho yazala inkomo ungekafiki umsebenzi womgoduso. Kwacaca into yoba xa lifika ixesha lomgoduso iyawuba ingekalungi. Yabanga into yoba loo nto makuthathwe intambo kuye kwamntu kuyofuna inkomo. Yile ke namhlanje inika igama lokuba ngibaphilise. Igqwala ngesuku layizolo ngexesha ifika siyacamagusha. Ngoku sibhekisa ilizwi kwekho kukomane yihlabe. Ukwenza into yoba lusemkhontweni azangabulaleki. Yayihlatywa ngamagqirha elikhaya zabe ligqirha. Isithi ngokufakwayo isimbizela indwendwe. Isithi kanti xa ikhwaza isikhali ikhazima imihlola. Isithi kanti xa ikhwaza ikhwaza abafumisi. Xa isifa imnika intsonyama zaphile. Ngaphezu kwento yoba thina sisithi sephilile. Yoli inkomo xa kunamhlanje mayilunge. Kunjawuze umbilini wayo mawumamele ukuthetha kwethu. Zikhala ngaphandle komkhonto mayifuze zona. Ukwenzela into yobana namhlanje sizoba liqhayiya. Ebhongo kuya emagqirheni siyacamagusha. Sithi xa isifa ke ze nimnika amandla endlela. Sithi xa isifa nimnika ubugqirha obungenamikhinqi. Sithi xa isifa simnika imigqirha lamiqondiso. Intsimbi yakhe azange ayinxibe kuba isimfanele. Azayinxiba kodwa imphathele imisebenzi. Sibalisa ngomntu aphangelayo selizweni. Besinganqwele into yoba makoyame ngomlungu kuphela. Sinqwele into yoba ngokhala kwale nkomo makujike izinto. Kube kwixesha nethuba yawubuya ezekhaya. Ukwenzela into ubungquphantsi zangabi sisulu. Sokuvulwa nokuvalwa naxesha liphila. Abe nguye umbhexeshi phakathi kwalo mzi. Magqirha ekhaya siyawangxengxeza. Hleza zangabe nayo inkomo yetshoba. Sekungabikho mibuzo namivuka. Ithi zibekho inimba kunye noxolo. Lo mzi lo sithetha kuwo nawo unamatyala. Esiwaqondayo futhi esingawakhanyeliyo. Kodwa xa kujika le mina namhlanje yibani noxolo. Thethisa ubumnyama. Nifela usukhanya sitya sengethe sikhona, umzi wamagqwashu ukhona. Ukuba kukho abangekhoyo, zubenze babe khona ngomoya, ngoba kukho mntu ungalivanga idaba lomsebenzi. Esingakwenzanga zusenzele, esingabakhwazanga zusikhwazele. Heyi, ndikudukana amahlathini kuzijonga sithathu, ndikungconde, ndikukhewuta katoku, ndingunomabandla, ndingokampendulo, ndingokayibata, ndingokanyakombi. Mabandla ke, hlanganisanani nokomane, hlanganisani nobhuti, hlanganisani nomamama, hlanganisani nobabani nabo bonke ubuhlwele. Uwezulu uyise wakhe makasondele, ncediso semkhontweni ikhale ngaphandle komkhonto, ngexesha lokuba ibe ligwala ngokubanjwa, kodwa ngethuba lesikhali zingabi logwala. Cela amayeza ke, ba umkhulu, siwabeka apha ngaphandle. Hayi kukuba sisoyika wena, kodwa sihlonipha ukonakala kwawo. Yathi yawulala ngecala ke, ngoba besiwubonile ukundweba kwayo. Yawulala ngecala ke, sakuqala siwangenise engethemba lokuba nalapho uyawuba noxolo nathi. Aba babambe bangabetha ngasemva ke, wenzela Ngasemva, phiwe. Ihamba ngonyile lonke ngasemva. Sinapha Izatata womkhonto. Usuka apha emnyango, andifuni sivala umnyango. Ogqiya. Uyabasi. Le nkomo isikhathi. Samukele sivumele. Camakho. Kakhulu apha. Vele ukukhanya camakho. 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 Ekwabeni. Natso. Hey, ya, siyeka. Camakho. Tula sulia, iya walala, tula sulia, iya walala, nawalejisyo ya kila mabwana, bati ya wabwana, tula lifikilije, sungulila, tula lifikilije, sungulila, nawalejisyo ya kila mabwana, bati ya wabwana, tula sulia, iya walala, tula sulia, iya walala, lejisyo ya kila mabwana, bati ya wabwana, tula lifikilije, sungulila, tula lifikilije, sungulila, nawalejisyo ya kila mabwana, bati ya wabwana, tula sulia, iya walala, tula sulia, iya walala, nawalejisyo ya kila mabwana, bati ya wabwana, tula sulia, iya walala, tula. Uziva njani, tata? Andizazi, ndilost. Ayonyani. Ayonyani. Ndizilalele. Camakho. Hey. Kuzo zonke izinto osenzele zona kulo msebenzi, bezikho izinto zona endleleni, kodwa sathemba umoya wasikhalisela inkomo kangokuba mangangathalisa amandla ngakumbi, singawadelanga amandla nawo. Siyacabagusha kuthi iintshaba ezimleqayo apha kuye ngasemva namhlanje sithwele, masizisuse zonto. Siyabulela, ngwevenkulu. Camakhulu. Xa kuleli xesha, mhlekazi, la mayeyeye, le mivuyo ndayigqibela iSouth Africa xa ithatha indebe yehlabathi. Uziva njani xa kuleli xesha? Sifana naloo South Africa. Camagu. Ithatha indebe yehlabathi. Camagu, mhlekazi. Awuyonto incinci into yokunyanga umntana womntu. Camagu, mhlekazi. Futhi ke awuyazi noba izawufika empumelelweni. Izawufikela oh, camagu, mhlekazi. Kule ndawo uziqonde into obusebenza. Oh, camagu, Futhi ke kungabi mhlekazi. namsebenzi nezinto ubugileka kuzendleleni. Camagu, Ngenxa yento yoba mhlekazi. namhlanje zonke ezo zinto zoyisile. Camagu, Futhi ndiva mhlekazi. kamnandi kakhulu. Ndizamela wena mntana. Yo yo yo, ndizamela wena mntana. Oh, ndawusebenzela matya. Iyo betuna. Ndizamela wena mntana. Oh, ndawusebenzela matya. Iyo tata. Suvele jongweni, othi suvele jongweni, suvele jongweni, Zomhle wogqwaso ngogxiya ngwelawo. Usukela izolo sisima phezu kwale nkundla. Sibalisa sicenga umthetho wokuwa kwentaba. Usenikwa igama kuthiwa ngubaphilisi. Ebe kusithiwa mayikhulule itshaba ngokwesikhalo sakho. Kunjalo nje mayisikhulule ngomoya ophilileyo. Isikhulule sisikhalo kukuba ifanelekile. Usazile into yoba umthetho wawuhleli kwasebhungeni. Okwinene yakhala inkomo ngaphandle kwamathandabuzo. Esabalisa ukuba intombazana inetshoba namhlanje. Unoluvuyo ke yintombi kaWezile. Wezile ke ngunyana kamamama. Umamama uzalwa nguKomani. UKomani uphuma kuBobani. UBobani uphuma kuBhoti. Nabo bonke ubuhlwele bekhaya secamabuso. Ngoku kufika umzuzu oba kuthiwa makuyobhinqisa umntana. Ukwenzela into yoba izambatho zakhe siyacamakusha. Zingabi lapha ethongweni sesibe senyameni. Kufezeka ithongo siyacamakusha. Ngexesha lokubizwa kwakhe etshobeni ekumane kuvela izimbo kuye guleni. Kodwa kubekho ixesha kubekho inkomo apha ethongweni emleqayo umntana kuvela imithini. Kodwa kutsho uba noba iimfele zikhona sinawusesuke sikwazi ukuzisika sizixhome zingaxhonywanga ngomthetho. Namhlanje kumalo mthetho ezandleni zikaKomani kuthiwa makathathe imithika makabhinqise umntana. Akaqala umbhinqisa ngeentsuku zangaphambili wayembhinqisile siyacamaguza. Embhinqisa iimfele kusithiwa zizilo zisondezwa kuye siyacamaguza. Kusithiwa mazimphilise ngezimini. Kuthe kwawuthiwa uphilile xa kunamhlanje kwabuya kwathiwa mazitshate naye kwenze into yoba ze zibe inyatshoba azogqobhoza ngayo ezizweni ize ibe ngabakhululi bakhe izibe ziintsika zakhe zoyam izibe ngamandla wakhe akhala ibhoko yabhobholoza iza kuzela itshoba nanamhlanje izolo kuthwele lakhe ade akhange akwazi ulibamba ngesandla namhlanje uzawuvela ezandleni makulungiswe izandla zakhe ukwenza into abazolungela itshoba wayezinikiwe intonga ngaphambili anika umathinithini amtsukuza ngaphambili anika umkhonto anika umthetho ngezo ntonga namhlanje kongezwe enye kuthiwa ziyadiliswa kodwa kuthiwa mazongezwe ngoba kuyacaca into yoba camakho idaba zawudibana nalo nalo linyukile ngamandla lenyukile ngetshalenje makongezwe intonga ukwenzela uba zixazoyiswayo azophekisa ngetshoba lakhe namhlanje loo nto sinqulelayo umoya osondela kuye kwenza into yoba izandla zakhe zithanjiswe ngeoli zokuthi noba bezinamatyala zokuthi noba bezibamba. mahlobo, kodwa xa zizawubamba itshoba mazenziwe zilungiswe zifanele itshoba lawo. Aphethiswa ngomnyama ufelisa. Mhlawumbi ayivakali le nto ndivumele ukuba ndibheke phebheke ukwenzela into yoba umoya lona uzothatha indawo yawo. Thethiswa lonyama mfeliso sothi xa kuxhonywa le bhekile, ndidla ngokuthi ke mntwini, phambi koba iphakame le bhekile, zilungise makamagose. Zithi hlala le bhekile engqondweni apha kuwe, uzobe ulungile, ngoba yona nto izawukwenzeka izawuxela ityala yomnqophiso, ayizuxelelwa mayobiza abanye, izawuhamba ngokwayo, yawubekwa endleleni, izawuvumisa, izawuhamba ivunguza ikhangela abantwana babantu, izawuvunguza ihamba inkqonkqoza ngemihlolo ebantwini, akhangela igqirha, izawuxela ityala yomnqophiso. Zangenzeka izinto nemithetho ibibekiwe ngayo, izawujika, izawuba sisifo kwakulo ibambileyo, uhlala umthetho ibeke endleleni, akuyibeka ezobuza mbuzo, izawuhamba indlela silungise. Ndikhulule, ndivumele mngqwasho wokuba masibhekebhekile. Tata umngwevu uza kulungiselela akongeze ngelizwi ongalithethayo lokokuba niyakhulula. Makaxhonywe ibhekile umntana, makabhinqiswe umntana, uqhuba umsebenzi, sibheke phandle. Alicamakushe othethayo kongumncedi walapha kapha. Yamkhulula basikazi, ayephi? Khulula, khulula, ayephi? Camagusha. Xhosa. Asinakubamba ngasemva, seyibonile, kodwa ngayazi azayihamba kakhulu lo mntana ngentliziyo. Khawundikhwazele mamkhomazi unonyanya, sisondeze imimoya yelikhaya namagqirha welikhaya. Sekuseni. Isahlulo somoya ngunyaka omnye. Isahlulo somoya. Hayi, Camagu. Isahlulo somoya ngokomana. Kuvela iphupha ekuseni nje namhlanje. Ekubaliswa okokuba kufika umntu ongena apha emnyango uphethe ibhekile. Umangalela ukungabizwa kwakhe kulo mcimbi wale ntombazana. Ebanga ke okokuba nguye ombeke apha emgqirheni. Le nto ibangela into yoba ndithi andikwazi ukusishiya esi silanga. Ngenxa yento yoba ufike waphehla ibhekile. Nditsho ndingakwazi ukuyishiya le bhekile ngasemva. Ngoba ndiqonda into yoba ubuhlwele beli khaya secamakusha buza busondela ngoku buzokunika isiqhamo sokugqibela. Liqweqwe lokugqibela ke eli gqirheni. Ukuba awukhange uyichole de ifike kule ndawo, awunawuzuphinde uyichole. Ngoba izahlulo zomoya zahluka xa kukule ndawo. Kuthi xa kufika kule ndawo kusika inimba kwemzaleni, uziva apha emoyeni uguquka ngoba ikhona into esukayo kuwe. Kufana nokususwa komntana ebeleni xa kufika eli xesha. Kufana nokuba kuthiwe umntana wakho xa kunamhlanje uyakushiya ubheka kwelinye ilizwe, okanye ukushiya ubheka emzini xa iyintombazana, okanye xa ngunozala umntana oyinkwenkwe ephuma phakathi kwekhaya, kusika inimba ube neenyembezi ongazaziyo. Kodwa uyayiqonda into yoba lo mntana ufanelekile aye kule nto aya kuyo. Awulileli noba ebheka phaa lo mntana, awumkhaphili nangeenyembezi zobubi. Inenaba kukho into ethethayo apha emzini. Kuthi kwawufika imini ezinjena ke cama, ufike ukuziqonda into yoba asiba le nto ndiyenzayo asiba izawundilungela napha ngaphambili. Kukho imini ezinzima esibona kakubi, awugqiba uhamba nomntana apha endleleni, nihambe futhi nihambe indlela ngempumelelo. Kuthi kwawufika eli xesha lokuxhonywa kwebhekile, ngapha kwebhekile qhawuka amabhawuthi. Ufika umbuzo ke xa kufika imina namhlanje, asibeni ibhanti ndiliqhosayo lizawuqhosekana. Ndifuna siphume nto siyeni phandle sonxibisa lo mntu. Ngobususu bunjalo ikona ke zobhexesha zaziwa nguwe, ndidibana nawe emsileni. Cabango ngoba ngoku ndifuna ukuthi enkosi ibambe yirewe yakho. Ya, masiphumeni ke, kodwa sibheke phaya ententeni apho kuthiwa ndinesidudla ezingaka sepresident. Yombela nomyizelo, yombela nomyizelo, oyo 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 ah. Oyo oyo ah. Alala yo, yombela nomyizelo, yombela nomyizelo, oyo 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 ah. Oyo oyo ah. Alala yo, yombela nomyizelo. Kwakhona anhlekazi, hlekazi mancamagushe, umsebenzi ngokusemaphethelweni, yonke into iqhubekekile ukusukela ekunxityisweni kude kuyongenwa phaa ententeni. Xa kuleli xesha uziva njani? Camagu my family. Ewe my fam, ewe my fam. Asinamazwi wambi sinawathetha. Camagu. Ngoku soyisile. Camagu. Camagu. Ngoba ithe yafika. Ngoba ndibambe ngesandla. Hey. Tshobalaseka, ayilo lam. Lilo eli. Ayilo lam. Yilaa nkomo ibibhonga izolo. Camagu. Egame ngibavuleyo baphilise. Baphilise ngocamagu. Siyaqonda uba inoba liyahlola phakathi nekhaya ke. Camagu. Uzathi ke apha ekhaya ke inoba ikhona intsingiselo yelaa khaya. Camagu. Baboniwe emoyeni ke. Baboniwe emoyeni. Basho bavela igama elithi baphilise. Baphilise. Asazi ke thina kodwa sixhomekeke esihlweleni. Camagu. Iyothi sinike siyona ke camagu. Camagu. Siqhame sande ke camagu. Camagu my family. Suke ndicamagushele okokuba abantwana ke phakathi nekhaya ke camagu. Camagu my family. Phakathi nekhaya ke camagu. Camagu my family. Bethetha ubumnyama. Vele ukhanya camagu. Kwande apho sithatha khona. Camagu. Bathe wafaka isandla epokothweni. Oh bethuna camagu. Andiselwe. Kwande oh bethuna. Wonke ke umntu Camagu. othe wazozisa apha ekhaya namhlanje. Camagu. Abantu belali Oh ndabaxela. camagu mhlekazi. Umbulelo ongazenzisiyo. Camagu Usuka my fam. kumazantsi entliziyo. Oh my family. Oh Camagushela bethuna. kwawena my fam. Camagu my fam. Yande le business. Camagu phinda my fam, phinda phinda my fam. Camagu. Camagu. Oh makube njalo camagu mhlekazi. Makuvuleka amasango. Lomjanazo umjonge mina ke mama Lomjana ngakumjonge mina ke mama Lento naye ngathi sithunzela ewe mama Lento mjana yona madolo amnyama.